Dinike kisasjeng aronglaini hini phailai tonglaimani tabo gari baike gari reserve nagui phainglai tonglaigi sakamaga sakadigi bridge phiokjak tui kwrang tongha hinui sakojagui tanglaimani bahai hwnui samayuk manai de maya sok phailai ha tei amoni barai hingke gari thangmani hini okharoi rojaklai ma okharai tongbai nadi bangmani kwrang ma laini bole oi bara rang tubu bara phale phale achin kojon omole aro nai jarang yak muk tris thang tongkho oi bagina thonde idi bara ro garo nas tong ta thondi ingte langkha ko ta thondi ro tesi bole hala ongkhala hangkene teima nukjanai tabun no nai tundi apa jasun tabo taragono bridge tei gotoma khosible aga tei raja de raja ya no kesis nai ama de maya lai tabe hi salti ka pohu to rakhe Boro de so la ha rong to drong ha sekapa phun pala pai sike pala pai thang ma hai ni phun sike se nai to tama ha ta thonde phun pro bang o arong pro bang sa gi ko pa oro senar nai thok tamle saklo ke satung pro ga asok tona ai tong bai tabo ke chung finally tegong khalai snai arong lageni nei bai go tong ke mas nai ke ba malia aku nyono phunu malia nai tabo rong khang ke to ang tong nai ke mobile lokte fly chene ke tong ke nyono phunu nai bai bui rong to bai mai nai le ji hetone mai di tong mai ke mai khona tap khai bi khona asik ke tisma khona lagi sa hidup ang tuloy hasil daw sing tong si pinalipe mo ji rongan sing ya sing ni sini kan ko romai lagu mo ha abu cuma ha sa kan ji ro sini ai tong itu cuma sedikit kalau turun sih Ke Malia. Musuh kota, Pak. ya aku budak pai sih jangan bawa bawa balik nah ada budak pai itu besar sangat jadi ya wah asku tuh kosi obat temak rongani ta arole video rok snagra malia khasnai mana phone ha kalai pe hekle phone sanai to malia ane mobile abo ke sung rong ite ferela ha sophalai ja bole nei di busu ma khasung balai baglai tolai bata bata ke or sini ya tei tongkho le teman ni ciu hai ro ke khoi ro lai tomai dang om tai mamu no kni majak tei bo phoro thei kala ui le te ba se digi ro le khalai de phoro thei lai tomai kar photo auto no pai be nei sabadi keji 300 ke phal nai jar bai uni tale kasri ko boro na pe de